Aga nüüd. No nii, nagu oleks saunas käinud. Aga nüüd kutsume lavale. Reigo, ma lasin sinul kutsuda lavale. Ei, kutsu, kutsu. Mina kutsun. Mina kutsuksin järgmiseks lauluks lavale. Pirjo, Joonas, Rasmus Kulsima Preede! Ja me esitame teile ka vist Tartu linnapäeva treileris kõlanud hümni. Laulu. Hümni ütleme. Ma arvan, et te kõik kohe tunnete ära, mis lauluga tegu on. Ja siin sama asja, et no käed ja kõik. Ja... Aga tule tantsima, sinu plats on nüüd ühi. Aga pidu. Selle looga... Ja üldse pildistamistega on meil üks lugu teile rääkida. Meie täna harjutasime seda lugu siin. Ja harjutame ja harjutame ja äkki, tähendab, ennem oli funikuli, funikula laulsime ja siis sai see läbi. Ja äkki siin, vaat seal on see kivi, see on, vaat selle kivi peal istub üks hallipäine mees. Ja juhu, bravi, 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 bello, bello, bello. Ja me kõik vaatasime, et kes see mees on. Purjus Itaalia vanamees. Arvasin, ei olnud! Ei olnud! Tee oli tatakud tundja. Ja, aga päriselt oligi. Ja oligi. Oligi. Ja siis me laulsime selle Libiamo, selle sama laulu, mis me hakkame. Laulsime ära, me läksime seda alla. Ja totokene tuleb sinna. Ja tuleb sinna meie juurde. Oi, väga, noh, itaalia keeles ma nii eest ei osa. Väga hästi, väga hästi. Me väga, väga hästi laulate ja ikka suppe. Ja, ja, ja. Et noh, me oleme nüüd ka... Tähtsate meestega, et ma sain Peetriga pilti teha, Edrikoga ma sain Toto kui Tuljoga ka pilti teha. Väga hea aga ta ise tahtis seda, ise tahtis. Nii et selline tore lugu. Selle looga, alati kui me hakkame Libiamat laulma, siis me saame selle Toto kui Tuljo nalja ära teha. Sest me ei julgenud seda eriti laulda, sellepärast, et itaalia keel minul vähemalt on hääldus väga halb. Aga ma arvan, Toto seda hääldust teab päris täpselt. Austus kaunistab. Laulame! Jaa! Libiamo, Libiamo negli eti vari che tua bellezza infiora e là fuggevo, fuggevo l'ora sin nel triavolota Libiamo nei dolci fremici che suscita l'amore poiché quegli occhi al cuore Thank you.
tulku kõik lavale kohe, Rüütel!